Хәерле кис, кескәй дуҫтарым, ата-әсәйҙәр, өләсәй олатайҙар. Бөгөн беҙ һеҙҙең менән Ялҡау малай тигән башҡорт халыҡ әкиәтен уҡыясаҡбыҙ. Башлайыҡ. Борон заманда йәшәгән ти бер ялҡау малай. Уның әсәһенән башҡа бер кеме лә булмаған ти. Ул хатта алдындағы икмәкте алып ашарға ла йыбанған ти. Әсә кеше ялҡау улынан ялҡып, йөҙәп бөткән ти. Берҙән бер көндө әсә кеше бутҡа бешергән ти. Бер таш табаҡҡа әҙ генә бутҡа һалып, тупһа төбөнә ҡуйған, икенсе таш табаҡҡа күберәк һалып, тышҡа, өй алдына сығарып ҡуйған ти. Бер мәлде теге ялҡау малайы асығып киткәндә, «Асыҡтым!» тип ҡысҡыра икән ти әсәһенә. «Тупһа төбөндә генә бутҡа бар. Ынтылып ҡына аша инде, улым, мин бушамайым», тигән ти әсә. 3 тапҡыр шулай ҡабатланған. Ҡыйын булһа ла, малай үҙе тырышып-тырмашып барып, тупһа төбөнән бутҡа ашаған. Бутҡа бик тәмле тойолған. Малай «Тағы бутҡа!» тип ҡысҡыра икән ти. «Тышта, улым, бутҡа тышта тора. Үҙең сығып ҡына аша инде. Мин бушамайым», тигән ти әсәһе. Ялҡау малай сыға килеп, теге бутҡаны һыпырып ашап та ҡуйған. Үҙе шундуҡ ятып йоҡлап киткән. Кис төшкән. Әсәһе эстән ишекте элеп ҡуйған. Төндә малай өшөп уянып китһә, ишек бикле ти. «Әсәй, ишекте ас инде», тип ҡысҡыра. «Эшкә өйрәнмәйенсә, ишекте асмайым. Эшкә өйрәнмәйенсә, ҡайтып киләһе булма», тигән ти әсә кеше. Малай йоҡларға урын тапмағас, күршеләренә киткән. «Бында ялҡауға урын юҡ. Беҙгә килеп йөрөмә», тигән ти күршеләре. Малай ил гиҙеп сығып киткән. Күп ер үткән, күп тир түккән, күп эшләгән, күп һөнәр алған. Күп ваҡыттар үткәс, малай әсәһенә әйләнеп ҡайтҡан. «Әсәй, ишегеңде ас инде. Мин күп ерҙәр үттем, күп тирҙәр түктем, күп һөнәрҙәр алып ҡайттым. Һиңә күп итеп бүләк алып ҡайттым», тип әйтә ти. Әсәһе шатланып китеп ишек асҡан. Ошо көндән алып, әсәле уллы, бәхетле, рәхәтләнеп, донъя көтә башлағандар ти. Бына шундай ялҡау малайҙар өсөн ниндәй дәреслек. Оҡшанымы һеҙгә әкиәт? Оҡшаһа, тағы ла яңы әкиәттәр көтөп ҡалығыҙ. Һау булығыҙ.